Diyos maray na aga po matugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us, repenting sincerely of our sins. We ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Blessed
Please kneel. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. Loving Mother, help us. That we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist. Loving Mother, help us. That we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion. Loving Mother, help us. That we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit. Loving Mother, help us. That we may strive to be true Christians by our loving concern for others.
Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all His fullness should dwell, and that through you He should reconcile all things to Himself. Grant us the grace to be grateful
for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di may nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat Diyos, maray na aga po mga tugang. Ngunyan po, Miyerkules, memorial ni Santa Teresa de Jesus, Birhen asin doktor nin simbahan. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Zuniga and Bucalan family. In honor of Santo Niño, dulot ni Herminia Ramirez and family. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Jerome and Hanilyn and family. For the birthday of Julius Renzo Azurin, dulot ni Nika Joy Orila. Pasasalamat dulot ni Christine Ashley B. Cabaluna, Mr. Rolando and G. Chua and family. Pasasalamat dulot kan Alcera and Goleco family, Barakiel family. Special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan, dulot ni Judy Remlin Lee. For Catherine Marie Salarson to pass the Physician Licensure Examination 2025,
dulot ni Maria Rebecca S. Barce. Special na kagadan, dulot ni Josel Aceituno and family, for safe travel vacation of Belen's family, dulot ni Olga Belen and family, healing of Bella, dulot kan Alcera family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Mendoza, para sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family, Karina, dulot kan Diskaya family, Jose, dulot ni Nilfali, Gloria, Artemio, dulot ni Agnes Bandagosa, Epifania, Raul, dulot ni Precious Farah, Eduardo, Herminia, Chona, dulot kan Mendoza family, Amelia, All Souls, dulot kan Zuniga and Bocalan family, Noel, dulot ni Marilu Azopardo, Fresca, All Souls, dulot ni Mr. Rolando and G. Chua and family, Efren, Leticia, Asuncion, Natividad, dulot kan Barakiel family, Delphine and Elpidio, dulot kan Alcera and Goleco family. Banwa anin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Hinapon aning anak, Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Aldaw na Espiritu. Miyerkules, espesyal niya itong idinudulot ining sa tuyang Santa Misa. Sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora nindanay na pagtabang, our Mother of Perpetual Help. Kaya minadulo kitang unyan sa iyang pagtabang, pamibi asin intersesyon, sa tahaw kaining gabos na sinasabat niya to kadipisilan sa kinaban, mga paglinog, mga bagyo, asin pagbaha, asin sa tuya man na idinudulot sa iyang pagampon itong mga tugang niya to na naging biktima kaining mga kalamidad na ini. Asin maghagad kita kan proteksyon, asin pagsangkob o pagampon kan sa tuyang mahal na ina. Sa aldaw man pong ini, Oktubre 15, bako sa lang payday, kundi pinaggigirumdum ta ang memorial ni Santa Teresa de Avila. Sarong mystic, siya ang nagmukda kaining reformed or discalled Carmelite na mga friar, asin mga madre. Tasaro siyang mystic, asin reformist, asin pinakaenot na pinagdeklarakan simbahan na babayi bilang Doctor of the Church. Kunyan, bidbidon tapoan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, nang aning magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos,
asin sa indong mga tugang, na ako'y pamiti sa kagurangnan kan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasadan. Asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Cristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamipi kita, O Diyos, nahulikan sa imong espiritu, nagpasabong ki Santa Teresa, tanganing magpahiling sa simbahan kandalan sa pag-ugid kan kalubusan. Warasan sa mo, nadanay na pabasugon, kan kakanonin sa imong langit noon nakatukloan, asin maglaad sa pagmawot kan tunay na kabanalan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahada, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya minsan, si isay ka man, katuod, di ikanin dahilan maghukom sa iba. Sa imong paghukom sa iba, hinuhukuman mo ang sa imo man sanang sadiri, huli ta ika na naghuhukom, ginigibo mo ang mga bagay mansana na sa imong pinaghuhukuman. Alagad aramta na ang hinuhukuman ng Diyos ang minagibo ng siring na bagay, asin ang sa iyang paghukom, susog sa katunayan. Katuod, hinuhukuman mo ang mga minagibo kan mga siring na bagay, alagad ika, minagibo ka iyan man sanang mga bagay na iyan. Sa paghuna mo, malilikayan mo ang paghukom ng Diyos. Binabasang-basang mo ang sa iyang labilabing pagkamarahayon, pagkamuot, asin pagkamatinios. Dei mo aram na ang pagkamarahayon ni Diyos, sarong pag-alok sa imo na magbakli. Sa katagasan nin sa imong pusong habong magsulsol, ika nagtatambak nin padusa para sa imo mansana sa aldaw nin kaanggotan. Kung ipahayag ang matanos na paghukom ng Diyos. Lambang saro sa iyang babalsan susog sa mga ginibo, para sa mga nagdadanay na magibo nin karahayan, sa mga nagahanap kan kamurawayan asin kaumawan, ang daing kagadanan, sa inda itatao ang buhay na daing kasagkoran. Alagad para sa mga tawong masumbikal na habong magsunod sa katotoohan, asin ang tinutubod iyo ang karatan, sa inda natatagama ang kaanggotan na naglalaad. Kasakitan asin kahorasaan para sa gabos na nagigibo nin karatan, enot sa Hudeo, dangan sa Griego. Kamurawayan, kaumawan, asin katuninongan, para sa gabos na nagigibo nin karahayan, enot sa Hudeo hanggang sa Griego. Hulita ang Diyos, daing pinapalain. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, binabalsan mo ang balang tawo, susog sa iyang naginibo. Kagurangnan, binabalsan mo ang balang tawo, susog sa iyang naginibo. Sa Diyos sana makakapahingalo ang sakuyang kalag.
Sa iya minagikan ang sakong kaligtasan. Siya sana ang sakong sinasarigan, asin paalawan. Dainin makakapurisaw sako. Kagurangnan binabalsan mo ang balang tawo, susog sa iyang naginibo. Kalag ko, sa Diyos sana magmatiwasay ka, huli ta sa iya minagikan ang sakuyang paglaom. Siya sana ang sakong sinasarigan asin kaligtasan, sakong paalawan, dainin makakapurisaw sako. Kagurangnan binabalsan mo ang balang tawo, susog sa iyang naginibo. Danay na magsarig kamo sa iya o banwaan ko. Buksan nindo sa atubang niyaan sa indong puso. Ang Diyos iyo ang satuyang pailihan. Kagurangnan binabalsan mo ang balang tawo, susog sa iyang naginibo. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Tataramon mo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang kagurangnan nagtaram herakman sa Indo, mga Pariseo, binatao kamo nin himuluan sa herba buena, anis, asin gabos na gulayon. Alagad pinapabayaan nindo ang katanosan na sinpagkamuot sa Diyos. Ini ang mga dapat na gibuhon. Ito daiman pagliman-limanan. Herakman sa Indo, mga Pariseo, gusto nindo ang mga enot na tukawan sa sinagoga asin pagtaong galangan sa mga tinampo. Herakman sa Indo, kamo garong mga lulubngan na dain nahihiling asin pinagbabatay-batayan kan mga tao. Sarong ubang abogado nagsabi, Maestro, sa imong pagsabi kan mga bagay na iyan, kami man nakukulgan. Si Jesus nagsimbag, herakman sa Indo mga abogado, ipinapapasa nindo sa mga tao ang mga magabat na karga na dai kawasang madara, mantang dai ngani kamo nagihiro kan sa indong muro. Magatugang marhay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pinuna kan sa tuyang kagurangnan ining mga Pariseo asin mga abogado. Ano ang rason? Sinagwi niya an sa indang bako magayon nagawi. Midbid ta sinda sa pagiging hipokrito. Asin mga hipokrita. Mitikuloso sa kadakol na bagay, lalong-lalo na sa pagsunod kang lay, pero may nalingawan sinda. Ang mas importanteng bagay, ang pagkamuot sa Diyos, asin ang inaapod niya tong hustisya o inaapod na katanosan. Kaya pinagsaysaykan sa tuyang kagurangan sa inda, sa nahihiling ining sa indang hypocrisy o pagsagin-sagin. Enot, tinatawan nila ng mga bagabat na sunodon ang mga tao, sinda nga hindi muro. Dahil lamang na ginigibo, tanganing sundon ining mga ling ini. Ito bagang tipong classic example kang do as I say, not as I do. Gibuhon ang sakuyang sinasabi, pero iba man ang sakuyang gibo. Kari sarong magurang, pag Domingo, tigsugo sa mga aki. Oy, marata na kamo, magsirimba, Domingo ngunyan. Pero sumagurang mismo, dahil man nagpasiring sa simbahan. Gari arog kayan ang retrato kan mga Pariseo. Nagsusugo sa ibang magsunod kang lay, pero sinda mismo, mayo ni espuerso sa sadiri na sunodon an anuman na katsuguan kan mahal na Diyos. Anong relasyon kay ni Santa Teresa de Avila? Si Santa Teresa de Avila po, bakong siring kay ni an sa iyang tinutukdo kung aadalan taan sa iyang agi-agi sa buhay,
Saro siyang babayi na nagsasabi sa tuya na ang tunay na kabanalan da inahiling sa pangluwas. Sa ipinapahiling ta sa luwas. Ang tunay na kabanalan, susog ti Santa Teresa de Avila, itong nagsasabi sa tuya nin pagbabago sa laog. Itong inaapod niya itong inner transformation. Pagbabago na nakabase sa laog kan sa tuyang mga puso. Kaya nagkapirang leksyon, ang pwede niya ito digding manodan. Base sa Ebanghelyo, as in connection sa buhay ni Santa Teresa de Avila. Number 1, na ang kabanalan po is not heaviness. Bako kagabatan. So mga Pariseyo, pinagabat as in pinadipisil ninda ang buhay kan mga tao ka itong panahon sa paagi kan pagpasunod ninda kang lay na sinda nga ni mismo daing isperso na sunodon ini. Si Teresa de Avila, ang pinaghingawan niya sa iyang buhay na ang kabanalan maging sarong maugmang sitwasyon sa buhay. Bako pagabat. Sabi nga ni Kayan, kunan pagtubod ta, perming nakamurusdot, arog kang kataning mo ngunyan, dahil lamang nag-i-smile, ay bako iyan tunay na pagtubod. So garibaga, nagsimba nga ni, pero makulog ang buot. It is a faith that frowns, not a faith that smiles. So, baka, antig susunod ta, sulay, pero dahi tatig susunod, so nagtao kang lay sa sato. Ikadua, kung ining mga Pariseyo, dahi nga ni gibo ni esfuerzo, nasunod ng lay. They don't even lift a finger to follow the law. Ngunyan sinasabi sa tuya, kan sa tuyang kagurangan, it's not just about lifting finger, but it's more about lifting our hearts. Yan. Kaya, puro aldaw, imbes na pagpara turo ta, ansala kan iba, instead of pointing fingers to people. Yan. Ngunyan sigitang tururuan. Ngunyan na panahon. Pero, kay puhan taman garing ibalik sa satuyag sa diri. Ngaka ta nangyayari ining mga bagay na ini sa satuya. In the first place, kita man may partisipasyon. Takang eleksyon, nagpara ako ka manin paipit. Ngunyan na nangyayari na ini. Day ka nagbabasol. Nagpaparakuraho ang simbahan. Nagpaparatao sa tuyanin warning. Kada eleksyon, may voters education. Sabi nga ni kan mga tao, dahil na nga ka mo magpara-voters education, padre, tapag eleksyon, iuman sa nang nangyayari. Diba? Siguro, instead of pointing fingers sa tuyang kapwa, magayon po gayon, arugon ta si Santa Teresa. Let us lift our hearts to God sa pagkabuot asin paglingkod. So, namumutan kong mga tugang, magimandugod kitang mga Kristiyano na dahil nagbibilang arog kan mga Pariseyos kan sa indang ginigibong karahaya. Kundi, dahil itapaglingawan sa kada pagibot akan mga bagay na ini, ang pinaka-importante sa kabos, ang pagkamuot sa Diyos, asin pagkamuot sa kapwa. Sabi nga ni kaining santang ini, si Santa Teresa de Avila, love is the measure of our faith. Amen? Smile. Sagaran ka na maaki as in the Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinad sa indong atag, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako un manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na Kagurang simbahan. nanan sa mong mga atang magkanigo sa imong kadakulaan, kung kiisay labi-labing nagpagayagaya ang malulok na paglingkod ni Santa Teresa, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Itaas ang mga espiritu, puso. initaas mina sa magpasalamat kita kagurangnan, sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong dapat. maninigo, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Ta sa mga santos, na nagdusay kan sa diri ki Kristo para sa kahadayaan kan langit, angay, magselebrar kan makangangalas mong providensya, uli ka iyan inaapod mo giraray ang tao, sa kabanalan kan enot na ginikanan, asin dinadara mo sa pagkamit nin mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya kay bakan gabos na santos sa Sina Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, ding tapos na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ni kananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat minaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tairian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasadan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalaugon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, si Nuestra Señora nindanay na pagtabang, kay iba ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay ibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kay ibahan si Santa Teresa de Avila, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan,
asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos ton nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantag kami nagahalat, kan maubang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuyango niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Anawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita, kagurangnan sa buyang Diyos, ang pamilya ang nagpapasakop sa imo na pinabasugbo kan langit no na tinapay sa paarog ni Santa Teresa, gibuhang maugmang mag-awit kan sa imong mga pagkaherak, sagkod paman. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Sailugabos, lalong-lalo na po sa mga nag-assistir sa satuya po nga na misa, asin sa mga sponsors kad sa tuya pong misa. Thank you very much. See you tomorrow. Ang kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong Bendisyon ang espiritu. lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you po.